Чурапчулугун төлөйүн эхелегер чагылган кегине уста. Энакенти Толстоухов бүгүннөргө теңне ахардакка түбеспите олугор кутталуу эскетти. Кени төлөпүнүнөн кепсетер кемигер чагылган түстө. Быгылан кемигер убая бар болон бастагы көмөнүн орбут. Айталина Семенова сюжетигер. Ол күн Иннокентий саңа жетін күрөтінің орасылжан ардақтан қотан жиға кербит. Күсті ақ чағылқан кемгер телефоннан кәстел орбуд. Түнді ғанда ерді бұды. Телефонна ол керен 10 минуты олым да оқты. Ол ол орып бар. Бейді дәбітім серге қатар еппен. Ондан оқты оқ бұл бұдым бәбін қадыр қамаппын. Өбін мәйбін әзір әсіппін олық. Сүрақпыттан алдыра туғымды дәбітті. Ата футболкам эн бүтүнүй бүдүк чалкан каябыда каян кабыт сахар каяб бүтүнүй. Быгылан кемгер жолго убая аттыгар бар болан быгабыт. Умайын спит жени умулларан аны тута масыныңарын уолу чурупчтага кин балыгага калбыт. Билгин Иннокентий хирургия салатыгар кетен көрүгө сытар. Кирилерге состояниете улааны средней тяжести. Кыра бу атагар парестезиялар ата слева. Тон еще один тох ожог кейин согута. Нарушение сердца согута. А так бу кирбитигер тох пар мероприятия разы барды тот от одного гулдан противошоковая симптоматическая тох барнул бита разы тот от ЭКГ терапия в кардиологии и карбидотесеп. Блин, тугунан относительно удовлетворительное состояние лах стабильное верхах тох то куттал хух. Манетеңе быйылгы Куран сайынга этиңтен үс ойур бахары тақсы сыртта ден улустағы ықсалағы бұхымайгы сулыс паты хетенлерер. Оттон этиң кемгер Хайдал Жаханарға маннук сүбелері берер. Этиңне арда кемгер ән нәпәмер дияға хэдзе бұлақына түнліктеген хаваған сквозняк оқына ме форташкалаген хаваған онна оқына ме дымоқоттыңға шөйді хаван барынген тоқтан әртті приборлығын бартынар араған онна тоқтан оқтан түнліктен рақ олырықтақан. Оны арахана металлическая примордыттан предметаттан имея. Айылға көппетағы түттен көстуде арасы дұл тахарара бар сол. Оны ұқа қаз бір дейвид сәріқтәғы болар бұтна адалақ. Айтелина Семенова, Сақа телевизиінде, Чурапчы.